Ekki skiptum stöð, ekki slökkva á sjónvarpinu, því að núna byrjar. Egypt, 4,000 years ago. A land of strange rituals and savage cruelty. Many of their secrets are still hidden from the eyes of 20th century man. Secrets that protect their dead. Supernatural powers that once released can live again in our modern world. Það hægt? Ég ætla að byrja að taka upp. Já, ok. Velkomin í bíóbílinn. Við fórum á The Mummy. Við höfum officially búin að gefast upp. Svo bugaður. Ég ekki að grínast. Það, hún hefur fengið slæma gagnrýni og við vorum að skilja af hverju. Við vissum hún er í slæm. En ég vissi ekki hún er í svona slæm. Við getum eiginlega ekki komið held í neina góða punkta eða bara uppbyggilega gagnrýni eða eitthvað. Það því að hún er bara... Ég er með bara hausverk, í alvörinu hausverk. Ok. Tom Cruise leikur aðalhlutverkið. Alex Kurtzman leikstýrir þessari mynd og gerði held ég söguna. Svo ruslakrákan hana. Já, Russell Crowe. Hann leikur Dr. Jekyll. Hinn... Spoiler. Já, nei. Samt ekki. Ef þið ákvað að horfa mynd, þá, já. Þetta er svona, ok, svo þessi mynd á svona hluti af svona universe, Dark Universe. Já, það kemur Universal Pictures, svo kemur sér svona Dark Universe. Þið hafa ákveðið, Universal Studios hafa ákveðið að nota gömlu skrimslamynduna sínar til þess að byggja ákveðin svona kvikmynda heim og þetta á að vera svona fyrsta myndin í þessari svona seríu. Já, það bara, með við hvernig þessi mynd það bara mun ekki koma en öðru mynd. Já, þetta er svona fyrsta og síðasta myndin sem kemur út í þessari seríu. Sko, þetta er svona mynd sem að færa mig til að hugsa að ef að það eru til geimverur hann úti og þær eru í leit að einhvers konar gáðulífi að þá mun þær ekki finna það hér. Þetta er svona þannig mynd, bara sem að færa mig til að hugsa það í alvörunni. Bara, þú veist, það er bara ekkert gott við hana. Leikurinn er skelfilegur, handritið er skellulegt. Kvikmyndatakan er, þú veist, ok, hún er allt í lagi. Það var flott á múmíu og svona mynd. Ég held að leikstjórinn er með svona múmíublæti. Já, sérstaklega út af aðal múmíunni. Hún er svona get sexy múmía. Bindingarblæti. Já, það er mjög mikið af svoleiðis. Múmíu BDSM svona, þú veist, svona feelingur í þessari mynd. Getur við sér lækkað í tónlist? Já, ég var búinn að gleyma það. Það er svona viðeigandi samt. Já. Bara heimsendur bara, já. Söguþráðurinn sá að Tom Cruise er hasarhetja og hann er að leita einhverjum, hann er þjófur, hann er svona Indiana Jones persóna, samt ekki Indiana Jones, er að leita einhverju spennandi til þess að geta selt á svörtumarkaði, fer inn í Írak og kallar inn óvart inn sprengjuárás og finnur grafhýsi óvart. Já. Og það gerist helling óvart í þessu. Vekur múmíuna óvart og hann fær bölvun óvart og já. Mér finnst það svo slæmt af því að mér finnst að þetta er svo mikil móðgun fyrir svona sjálfstæða kvikmyndagerða menn sem að hafa ennþá trúað því að kvikmyndir séu listform, þú veist. Og þeir hafa kannski mjög lítinn pening og það er kannski einhverju leikstjórar sem að, þú veist, þeim liggur eitthvað á hjarta og þeir vilja deila því í myndrænu formi. Þessi mynd drepur allt svoleiðis, drepur allt niður, það er bara, þú veist, það er ekkert, það er ekki eins og saga, það er ekki neins saga, það er bara Tom Cruise að laupa og þú veist. Þau eru mjög upptökin að útskýra hluti en samt útskýra ekki neitt. Þau eru að segja alltaf sama hlutin aftur og aftur af hverju þetta er að gerast, en svo kemur bara allt í einu eitthvað glænýtt. Exposition. Það er einn punktur sem er Red Letter Media sem er svona YouTube síða sem að gagnrýnir myndir eins og við gerum. Og það í The Mummy myndbandinu þá er þetta alveg bent á það að
þessar endurtekningar í myndinni eru líklegast vegna þess að þeir eru eina að stórgræða á erlendu mörkum þar sem enska er ekki töluð. Svo þeir reyna að búa til svona, þetta er svona mynd fyrir fólk sem kann ekki endilega ensku. Það er svona punktur aldrei. Já, ég bara... Svo þess vegna er svo mikið af endurtekningum og það er alltaf að rifja upp hvað gerðist og af hverju það er alltaf að gerast og af hverju alltaf það skelfilega gerðist og þú veist... Já, allt þetta skelfilega, bara myndin, hún Já, bara gerðist myndin bara. Gerðist. Það er til dæmis einhver breytist í múmíu og þú veist, hann er að ráðast á þig með hníf Já. og hann gerir í alvörunni svona. Og Tom Cruise tekur því svo skítur einhvern Einhvern veginn svona. Ég er með hangandi hendi með henni í þeim ráðveginn. Og það er mikið af bíógestum núna að labba, þú veist, fyrir framan okkur og ég öfunda þau öll vegna þess að þau komu ekki af þessari myndi. En þau komu held ég af Ég man þig, þannig að það er kannski ekkert... Það hefur við skemmt að tala um það myndnar. Og samt skára þetta. Lots of dead kids. Óhreinn. Óhreinn. Nó óhreinu múmíum í þessu líka. Já, mjög mikið að skítu múmíum í þessar mynd. Bara... þú veist, það sem er svo slæmt við þessa mynd er að manni líður eiginlega eins og hálfvita að vera að tína til þau atriði sem gera myndina lélega. Af því það er svo augljóst á henni léleg. Þannig sé ekki, þetta er svona gott dæmi um hvernig það ekki að gera kvikmynd. Já. Vegna þess að það var að brjóta svo mikið af svona storytelling reglum eins og með endurtekningarnar og að búa til relatable og svona þú veist, líkanlega persónu. Þessi mynd hefur ekkert á því. Málið er, þú veist, sem leikari þá tekur það mér rosalega mikið úr bíómynd ef að leikararnir eru ekki að standa sig og þeir voru mjög slæmir í þessari mynd. Sennilega út af leikstjórinn veit heldur ekkert hvað hann er að gera og bara það er eitt og sér nóg til að bara fá mig til að eiginlega missa vitið en þú veist, það var líka bara, það er engin saga, það er engin svona hvað er þessi mynd, þú veist, hún er ekki neitt, það er bara við erum að, þú veist, finna, ég veit það ekki, Þetta er bara Tom Cruise að vera hissa og berjast í múmíu. Já, bara Tom Cruise að ofleika, þú veist. Þetta er Tom Cruise að líta fram sig. Ég bregst svona við öllu. Ég er alltaf brjálaður, þú veist. Ég er að leika. Það er rosa mikið af keli í þessari mynd, það er svona múmíur að kela við fólk. Sko, myndin er bönnuð hennar 16 ára allavega á Íslandi og ég var spáði af hverju eða hvort það er út af því að mikil nekt eða mikið af ofbeldi. Múmíusleikjum í þessari mynd. En ég held að sé bara út af því að þú verður að vera 16 ára til að vera nógu heimsku til þess að þú geta borgað þig sjálfur inn á þessa mynd. Þetta er svona... Ég veit það ekki, ég bara... Krakkar bara svona, nei ég veit ekki á þessa mynd, það er bara ég þróun á peningum. Spara peningur mynd? Nei takk. Ástæðan fyrir ég sagði þetta væri svona móðgun sko fyrir sjálfstæða kvikmyndagerðarmenn menn líka er að þú veist meira segja tölvubrellunar ef þetta er dýr mynd, þær eru ekki góðar. Það eru skelfilega. Ég myndi samt segja að múmíurnar var alveg þú veist flott að þannig séð þú veist en ég meina þú veist það er sóun á góðum tæknibrellum að gera svona slæma mynd myndi ég segja þú veist ég meina þú veist tónlistin var alveg fín þú veist góð á sumum partum sérstaklega svona neðan þú veist það var svona eitt part í myndið það sem þú veist, það var svona þau voru eitthvað að kafa eða eitthvað, það var svona góð tónlist á. Þetta er eins og að hræra í einhverju gömlu klósetti að leita einhverju gullmóla, sko. Ég þarf að finna eitthvað, út af því að, þú veist, þessi mynd er það slæm, maður þarf ekki að leita góðu partunum, en, já, þú veist, ok. Við viljum ekki gera lítið úr fólki yfir höfuð, en samt einhvern veginn bara, það hlýtur að stoppa einhvern tímann. Já, en málið er líka, sko, hvenær horfðu þau, þú veist, þau sem voru að búa til þessa mynd, sagði, já, þetta er góð mynd, við skulum setja þetta út á markaðinn, þú veist, hvenær var enginn sem sagði bara, við skulum aðeins stóka við hérna, Ég held að fólk átt að sjá það sem að gera slæma myndir, þeim kannski alveg sama eða þú veist, það er kannski hluta af, þú veist, þú veist, það er alveg tilgangurinn, að gera þetta svona mynd sem er, þú veist, auðvelt að skilja, allt auðvelt að skilja, það móðgar áhorfandann. Kannski hægt að bera þetta saman við ég veit ekki, tónlistarunnendur og þú veist, þeir sem að kannski læra tónlist eða eitthvað og þeim finnst, þú veist, FM 95 sé allt rast, ég veit ekki, kannski þetta bera saman við þetta, ég veit það ekki, ég bara... Ekkert endilega, þetta er bara, þú veist, ég er svo sannfærður að þetta sé mynd sem að, þú veist, eins og ég bent á hann, þessi er gert fyrir erlenda markað, svo að, þú veist, fólk sem kann ekki tungumál skilur hvað það gerir. Málið er bara, þú veist, ég get alveg hort á
mynd sem svona mainstream og þú veist, mjög vittlaus og heimsk og allt það, bara ef að leikararnir allan góðir eða ef að leikstjórarnir allan góðir eða ef að, þú veist, karakterinir allan áhugaverðir og ég man hvað þeir heita, þú veist, eða ég veit ekki einu sinni, ég sá bara Tom Cruise og svo sá ég Russell Crowe, þú veist, og þau voru að hlaupa og það voru sprengingar og, þú veist, Tom Cruise var að gera sitt banala, það að segja hlaupa frá hlutum. Hann er ósað mikið að hlaupa í mynd. Sérstaklega frá svona ríkskinn, það var ég það að segja mynd. Svona eins og í Mission Impossible 4. Já, þannig að hann var í Dubai. Og svo var hann líka haldið niður í sér andanum eins og í Mission Impossible 4. Og líka að, þú veist, að detta ekki að flugvél. Já, eins og í Mission Impossible 5 og þetta er svona best of Mission Impossible, þannig. Já, Tom Cruise minnir mig svolítið svona á svona ofdekraðan krakka sem að fær allt of mikla athygli, einhvern veginn. Ég meina, hann er ekki það þekktur að vera í slæmu myndum þannig séð. Já. En þú veist, ég skil ekki af hverju hann komst í þetta. En líka bara, hann er alltaf bara hann sjálfur finnst mér. Mér finnst ég alltaf bara vera að sjá Tom Cruise og mér finnst ég alltaf líka vera að sjá Russell Crowe. Ég veit að það hljóma mjög sacrilegious og allt það með að þeir eru búin að breyta útlitun allt. En samt sé ég gegn það. Ég sé alltaf bara sömu helvítisleikarana. Þú veist, þeir eru allir eins. Russell Crowe alltaf með hann dapurlega svipa á sér og þú veist, Tom Cruise alltaf að þykjast vera harður þegar hann er það ekki. Búið, punktur. Þeir eru bara ekki góðu leikarar. Og sorry, ég var bara að segja þetta, þú veist. Þið með alveg vera ósammála mér, en bara ég er orðinn svo þreyttur á öllu þessu liði. Þú veist. Þau eru að halda áfram að fá bara peninga. Já, sko, andlitin að þeim, þau selja peningar, þau selja aðgangseyrin og... Já, við borgum inn á samt. En það var ekki endur út af því að það var Tom Cruise í myndinni, það var bara út af því að ég... Bara út af því að við vissum... Af hverju fórum við á þessa mynd? Þú ekki að, þú veist, þú talum hana. Við förum á slæmar myndir, við gerum það fyrir ykkur vegna þess að bestu bíóbílarnir eru þegar við erum pirraðir. En nú erum bara einhvern veginn genuinely pirraðir. Við erum ekki eins og fyndið pirraðir. Ég er bara þreyttur. Ég þarf alveg að játa eitt, mér fannst aldrei gaman að horfa á þessa mynd út af eitthvað sem slæmur var. Ég var endur að vikna fannst hún að fyndin. Hún er fyndin þessi mynd, þetta er góð grínmynd. Hún er ágætt grínmynd. Málið er að þetta er ekki grínmynd, en hún er fyndin, já. En því miður bara voru annað fólk í salnum, þannig að það hefði verið svolítið óvirðing að svona sleppa sér alveg. Ég hefði helst viljað leyfa mér að fara í hláturskast, en ég gat það ekki, þannig að ég þurfti að halda miklu inni í svona... Þessi mynd er líka dálítið, hún stal dálítið að stela, þú veist, það er allt stólið í kvikmyndum. En hún stal dálítið hugmyndinni að, þú veist, það er aðal múmían sem er svona gett heit gælla. Hún svona dregur lífkraft úr fólki, lifandi fólki til þess að, þú veist, svo hún verður heil aftur. Það er dálítið stólur eina mynd sem heitir Life Force, sem er framleitt af Canon Group og kom út 1986 eða eitthvað. Mæli með þau mynd eða vilja hafa Batch of the Same mynd. Það er sko góð mynd sem er svona fjallar algjörlega, já, fjallar gamer vampíru, já. Hún er æðisleg, Patrick Stewart í henni, hann er ógleymanlegur atriði, allan. Og það er líka annað í þessari mynd sem er stólur American Werewolf in London sem er önnur frábær mynd. Leikstýrt af John Landis. Já. Og það að segja að aðalkarakterinn Tom Cruise, þú veist, ég man ekki hvað hann heit, en kallum hann bara Tom Cruise. Já. Leikar hann. Ég man ekki eins og hvað hann heitir heldur. Hann á svona ímyndaðan dauðan vin sem hann sér alltaf í spegli eða eitthvað. Já. Sem er leikinn af, ég man ekki hvað hann heit, hann var í Jurassic World og var sá sem var í Jurassic Park bólnum. Og er líka að leika í þáttunum New Girl. New Girl, já. Með, hvað heitir hún, Zoe Deschanel? Já, Zoe Deschanel, það var hún. Ég var eiginlega fyrir vonbrigðum með eitt, vegna þess að ég sá að það var einhver kona sem að labbaði úr salnum. Ég hugsaði, vá, hér er einhver skynsamur einstaklingur sem að labbar á myndinni. Og svona stendur mig sjálfur sér, svo kom hún aftur. Hún var bara að fara, ég veit það ekki, á klóstið að kaupa sér eitthvað. Á klóstið að kaupa sér eitthvað? Nei, á klóstið eða að kaupa sér eitthvað. Það var svona kúkabita. Fór á klóstið eða að kaupa sér eitthvað. Það veiða út úr klóstinu sjálf. Maður bjóði sólúr. Sólúr, já. En það, Ég sé bara klósetu. En það voru ekki margir í bíó, það voru svona 15 manns eða eitthvað. Það var svona 1/10 af salnum eða eitthvað. En nei, þetta er líka í Háskólabíó. Við fórum í Háskólabíó og þú veist, það er ekki margir sem fara hingað í bíó. Nema kannski, þú veist, frumsýningar eitthvað þannig. En mér líður eins og að við höfum farið í Egilshöll, þá hefur kannski verið svona helmingur á salnum og eitthvað. En svona þannig mynd. Mér minnir að ég hef lesið frétt það sem kom fram að þessi mynd það hefði fleira fólk á Íslandi sótt þessa mynd heldur en Wonder Woman eða þessi fyrstu frumsýninga helgina og ég
þú veist, hvernig má það vera? Þú veist, Wonder Woman ekki slæm mynd. Já, Þetta slæm mynd. Þú veist, báða myndina hafa það sameiginlegt að það mikið bull í þeim. Já, það var svo mikið bull saman. En hún var að mista ekki illa leikinn, þú veist, Wonder Woman, bara... En hlutaði að fólk náttúrulega pínu að verða svona þreytt á ofurhetjum og að það þekkir andlitið á Tom Cruise og vill sjá Tom Cruise. Þá fær það, þú veist, hrollvekja endurgerðir í staðinn og það ánægt. Tom Bandspottans heilkveitis lifrakæfu Cruise. Ég held að hlutaði sé út af því að það til önnur Mummy mynd sem er frá 1999 með Brendan Fraser sem að mjög góð ævintýramynd. En ég held að fólk var bara að halda að þetta var svona endurgerð þeirri mynd, en þetta er svona algjörlega, þú veist, bara öðru sem mynd, allt önnur mynd. Hvað á þessi mynd samt að vera? Hvaða genre á þetta að vera? Veit hvað hún þessi mynd? Er þetta hrollvekja? Er þetta ævintýramynd? Hvað á þetta að vera? Ég veit það ekki, þetta er bara... Þetta er svona ein stór súpa af... Skít. Já, líka það, þú veist, það er verið að reyna að tróða grín í þessa mynd líka, sem að misheppnaðist frekar oft. Já. Það er bara málið, atriðin sem eiga að vera fyndin, þau eru ekki fyndin, en atriðin sem eiga að vera alvarleg, þau eru fyndin. Ég held að ef þið hefðu reynt að gera legit hrollvekju úr þessu, það hefðu kannski getað gert það ef þú veist, það hefðu fengið einhvern allt annan gaur heldur en, hvað heit hann, Alexander Kurtzman? Alex Kurtzman. Við skulum ekki hann er með svona Midas touch, nema í staði fyrir að breyðast í gull að breyðast það í bara í hið augljósa. Þið getur googlað Alex Kurtzman og séð verkin hans, þau eru ekki góðu listi. Hann er svona fylgimaður eins og ég skil að J.J. Abrams og Michael Bay, hann er unnið að myndum þeirra. Michael Bay á það. Sem er framleiðandi og handritshöfundur. Bæði J.J. Abrams og Michael Bay hafa alveg gert góðar myndir, en kannski annar er þekktur fyrir ákveðnar myndir. Já. Svona sprengjublæti. Já. Alex Kurtzman er bara með bindingablæti, þannig að, En ég veit ekki hvort þú myndir mæla með þessari mynd fyrir ykkur, sko. Þið getið fengið hérna á, þú veist, VFS þegar hún kemur á VFS og þú veist, bara hendur í ruslið. Já. Ég veit það ekki. Svona tekur hún segur og eyðilagt spóluna, bara þú veist. Já. Eyðilagt svona... Eða farið bara í næstu svona myndbandaverslun og ítt svona skápnum með öllum myndunum bara á hlíðina. Það er sko, þú veist, það var til mjög góð uppskrift að sem að síður spóluna og étur myndina. Já. Og það upprættum alltaf þá ílsku sem að myndin gefur frá sér. Býr til svona spólupasta eða svoleiðis. Já. Borða bara filmuna. Já. Vitið þið hvað hún kostaði þessi mynd? Rústa einu eintaki úr heiminum. Vitið þið hvað hún kostaði þessi mynd? Nei, ég bara að spá hversu miklu peningar fóru til einskis. Bara svona, í heiminum. Nei, þú veist, bara... Hlutaði held ég hafi komið úr vasanum hjá Tom Cruise, þannig kannski, þú veist. En hlutaði fór í vasan hjá Tom Cruise, þannig. Já, einmitt. Það er mjög áhugavert að sjá hversu mikið hún græðir utan svona Bandaríkjanna og Evrópu. Já, ég held hún græði... ég þori ekki að segja. Það er alltaf svona, þú veist, 50-50, þú veist, svona peningakastninguna með það. Því að, þú veist, þetta er eins og með Warcraft myndina, það var sko guaranteed svona Asíu-markað svona success. Þótt að það var ekki beint góð kvikmynd, þá er þetta, þú veist, leikurinn World of Warcraft er mikið spilari í þessari álfu. En svo mynd er samt betur en þessi mynd, sko, þannig að... Já, hún er miklu betur en þessi mynd. Þessi mynd, hún veit ekki alveg hvað hún vill vera og hún er basically bara gert þess að vera svona samkeppnisnautur við Marvel myndirnar og líka bara það að, þú veist, reyna að þéna einhvern pening byggt á það sem Universal hefur. Það einu sem Universal hefur sem geta búið til svona heimútur eru þessi skrýmsli, þú veist, The Mummy, Vampire, Frankenstein, Dracula, þú veist, Wolfman, sem mun koma út Creature from the Black Lagoon, þú veist, það var líka tísa í þessa mynd, bæði Vampire og Creature from the Black Lagoon, Jekyll and Hyde. Ég verði eiginlega bara að segja því ég er búinn að sjá þær Universal, svarthvítu myndirnar gömlu og þú veist, ég held upp á þær, en mér finnst þetta er eiginlega íðaleggi svolítið fyrir mér, allar þessar persónur einhvern veginn.
Samt ekki, þú veist, af því ég get alltaf hort bara á gömlu svartkvítu myndirnar, en þetta bara svona... Þessi mynd svo meðsefnuð að ég að gera svona múmíusvalar, að ég tel ekki sem múmíumynd, þetta er svo, ég veit nákvæmlega hvað þessi mynd er að gera og hvað fólk í bakgrunni er að gera, að ég bara... Múmíur eru svalar! Þú veist, það er basically myndin. Þú veist, ég veit að þetta er basically bara svona léleg tilraun til þess að þéna af einhver sem þau eiga nú þegar. Og þú veist, þetta mun ekki breyta því að mér mun, þú veist, það ekki að segja að við höldum mikið upp á Dracula til þess, þú veist, Bela Lugosi-mynda. Þú veist, þá það að gera eitthvað lélega vampírmynd, það er búið að gera hellinga lélegum vampírmyndum. Það mun ekki að eyðileggja þessa gömlu. Já, það er alveg rétt. Bring it, Universal, bring it. Reynið bara að eyðileggja arfleifð. Fyrir mig sjálfum og mannkyninu yfir höfuð. Arfleifð. Já, bara... Nei, já, þetta er það var gaman að sjá hvort að þetta helst, þú veist, þau halda áfram að gera þessar myndir og það er þú veist. Líkunar á því að við förum á þar og heldum áfram að gera grína þeim. Hvort sem er svo... Ég minnir að næsta myndi að vera Bride of Frankenstein, þannig að... Ég veði að vera svona Frankenstein blæti í þeirri mynd. Ertu að meina svona bútasaumsteppi? Já, bútasaumsblæti. Það er svona búta, þú veist, settum við saman um mismunandi líffærum. Mismunandi bútum. Þú veist, Ég er líka við að þú settum við saman. Ég veit ekki. Guð. Nei, já, það... Setta þess verið saum í þetta. Múmíublæti, það er núna hlutur. Já, gera sexy múmíur. Já. Og að beitast í múmíum við það að kela við aðra múmíur. Það er svona... Ég fíla þetta. Ég held að eina manneskja sem getur gert svona sexy múmíur, það er Tim Curry. Já, það er rétt. I'm just a sweet, sexy mummy. Guð. From Egypt. Þessi mynd er bara svo aumkunarverð og þetta er bara ömurleg afsökun fyrir kvikmynd. Já. Og Universal í rauninni bara... Ég veit ekki, það þarf eiginlega að skamma þá, sko. Já, í rauninni, þeir ættu allan að skammast sín, Það er svona, þetta er eins og að, þú veist, þetta er eins og að eiga svona, þetta er eins og með okkur Íslendinga, ef við myndum taka alla okkar svona arfleið, okkar Íslendingar svona alltaf, og eyðileggja og bara svona kúka á það, og bara gjöra þess vel, kúkaðum á allar Íslendingasöguna, og svona sína fólki að segja bara, þú veist, við bættum það. Þetta er betra núna. Já, þetta er betra núna. Tvöfaldur kúkur. Ekkert að þakka. Tvöfald augu. Hérna er ritið og hérna er dritið. Við bættum við D. You're welcome. Já. Aldrei glemma D-inu. Þau eru, einmitt líka svona fettis fyrir tvöfaldum augum í þessari mynd. Svona, tvöfaldum augasteinum. Sem er upp á svona... Sem er mjög original. Túr-akti, svona plötu-akti. Já. Sko það er hægt að tala endalaust hversu ömurleg þessi mynd er en ég held við þurfum samt bara að segja það punktinn yfir eið eða í pilsaðendan. Ég held að við mælum ekki með þessa mynd. Nei. Vegna þess að ef þið fara á þessa mynd þá verða fleiri myndir gerðar. Þið hafið valdið til að stoppa þetta gott fólk. En að byrja boðskapinn, þetta er... Þið kjósið með penningunum. Þetta er ílska sem þurfum að stoppa. Já. Bara, þú veist, við þurfum að hætta að fara svona lélega myndir. Þú veist, og þetta er það mesta sem er í boði, lélega myndir. Þetta er nánast það eina sem er í boði eins og við tölum þess að overhitjur, endurgerðir og svo einhverja grímyndir sem að... Það er ekkert frumlegt efni nú til dags. Nei, ekki neitt. Það var alltaf snefillaði. Meginhlutin af því er bara byggt einhver efni sem nú þegar til eða ég veit ekki hvað, þú veist, bara... Ég veit ekki, byggt á þáttum. Baywatch. Þetta er svo, já, einmitt, maður er bara bugaður. Einhvern veginn, þetta er bara svona... Það er allt ómögulegt, maður er bara þunglindur eftir þessa mynd. What did this happen to me? Það er ekki hægt að segja neitt um þessa mynd. Það liggur bölvun yfir okkur núna fyrir að horfa á þessa mynd. Það er bara svona hljóð sem maður gefur frá sér þegar maður er búinn að sjá þessa mynd. Það er bara svona múmíuhljóð eitthvað. Það er svona basically fullaði reykjum núna. Já. Já. Man er langar svona til að fá eitthvað dopamín eða eitthvað, bara svona til að, þú veist. Farðu þá bara í símann? Já, það er rétt, eitthvað. En hey, like, dopamín.
Bless. En já, takk fyrir áhugað. Ætli það ekki? Okkur varst alveg gaman að gera Vandaformin áhugað og, þú veist, Já, mér finnst ekki gaman að gera þennan. Okkur langar alltaf að gera alltaf, þú veist, verri mynd og það fannst eins og að þessi mynd myndi að vera og það reyndist að vera satt. Það kemur í ljós að gera aðra umfjöllun, það bara kemur í ljós. Já, þetta ætla að vera umfjöllun. Þetta var bara svona, Rant. bara basically rant í svona 23 mínútur. En nei, já, við sjáumst líklegast síðar í næsta myndbandi sem ég veit ekki mögulega, eða þú veist, ég veit ekki hvað það verður. Það verður örugglega svona eitthvað svona ferðamyndband eða eitthvað svoleiðis. Ó, já. Svona eitthvað svona, Já, eitthvað svona. Gæti verið að við tökum Spider-Man Homecoming. já, hvað átti það? Hún er í júlí. Júli, ok. Já, en bara þangað til þá bara kveðjum ykkur hérna frá Háskólabíói. Já. Í guðnabænum ekki frá þessa mynd. Þetta er, hún mun skilja eftir bölvun og Já, þið vilja ætti að hafa kelað við ykkur í bíósalnum. Bara svona, Já, hún skilja eftir óbræðu minnum ykkur. ef þið vilja allan, já, ef þið vilja ekki vera þunglind þá mæli ég með að fara ekki á þessa mynd. Já, bara þessi mynd væri hérna, svona meðal við þunglindi. Já, vá, það var æðislegt. Bara, hérna, The world is grey, you're all alone. All the leaves are brown. En ég held að þú maður kveðja á við til episóð okkur. Já. Nei, blessum við þeim. farið vel með ykkur. Já, hvað með hann? Bye. Bam, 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 Ok, við áttum hvað aftur staður. Bam, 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 Ég get svo í belti. Bam, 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 bam. Stafamýrin! Stafamýrin! Ég get ekki enda svona! Hei, múmjur. Oh my god. Fuck! Getur... Nei, hvernig var mynda það? Nei, mér hef svolítið gaman af þessu. Hvernig var það? There you go.